Kei. Kei mbeto ati ndakubwira. Mbeto ndakubwira Kei. Mama mutokeye kugira ko mindoro. Itavuga urabwira ikintu kizima. Kei uyakige. Ndabizi kuba. Kei umbiriza. Nenga umanza umbiriza. Mama mudogo ndumva cyego. Hano numva ko nabandi bo hirya aho bamaze kubyumva. Yashimikamo kugira ngo ndagukingire ntazobe dosiye ndikwikira nyuma yaho. Cyane cyemikamo kwiruka. Ashimikamo kwiruka deja atamwambona. Kirase ko mfatisha nica kajya gapfuza. Mana yanje we. Mutumba wacu arabaniganye abafata ku ngufu ahubwo no kuba bataravuga bagire nabi mufise imana ko mbona mwiyenzereza hariya na hariya tane mico yaho mwari muzi nyabakobwa barabamodifiya abahungu bakabica bataraza no kubafatira ku nguvu ngaha mu nzu. Ngira Imana mufise none kuko bavugira gashaho ende bafashe simpfuvyi ubundi hoho aragenda iwabo ajyanya nta kintu bahaziyesha reka ndavugira uko birababaje reka shaho bavugira hama uzoca aho baba hari aho ufise wewe. Ne papa wowe nubizi ko babishobora. Yeshwe. Ebyo mbona no bahanura bogenda iwabo. Turakoze kuri wazi. Nyarutse. Naziri kuvyumva cyane. Nyarutse kuranda. Bigenze gute? Sandi. Tekanye. Sandi. Urakoze Sandi. Bigenze gute? Sandi nari mvuye kuvoma. Urugero nk'utarumagarika hajya hepfo. Bankangamira ngo nintura akado. Kandi kumwe mwavuganye Keyi. Ndakibonye uko nyene n'iryambere. Keyi. Ndagatuye ngiye kwiruka kica kirafa. Nekijya Keyi kijya n'igikoko wabona ari kugishobora. Yo Sandi. Keyi. Yashana twari gushobora. Ngo tugende tunda gushikana mu fiyo. Sahasi. Keyi. Ariko harimo nirakinda muku. Neza. Mwari gufata akadobo. Bigugenda. Yakwiye no. Yesu 12. Jana tonibo. 3, 6, 9, 10 ntambu. Umviriza twumvikana umukino umwe.
kijana n'iki nivo kimwe. Yo, ikijumbu ivoka. Kijana na nivoka sinazi. Nizinga, wano ufise zitatu nanje hagira zine. Haci igimo turayi. Umugabo umukino umwe nivoka. Sawa. Abyo bise tambo. Aha, ni sawa. Aho waheje. Sawa. Chemuka navyo nivoka. Umujivoka ya mbere yagiye andika hajya kwa. Hajya kwa rugupima. Rugupima nanje mpima. Wewe uratanga. Koreka woheri wawe. Oya. Sawa, ubu rero turatanguye wowe tangura. Okay. Hajya kwa rugupima. Sawa, mugazi je sinzi ko ndavyibuka. Sawa. Ya. Nacho bandani. Kachazi. Oya. Uri kurante. Oya. Urenda tanguye nanje ntuzuba. Wabonye ko cyaso. Nacho ngeri hande. Ndari hana. None hana. Ko niko bahana. Aha, uranigeranirije. Ntacho. Ugeraga kuri matura. Ndari matura. Matura tura. Urayamaze. Ipo kurayiri? Yambere andika harira ha. Yandikire wewe nyene. None we wansi. Yambere. Oya. None se none umve. Ayibona? Iwawe. Kananjirire nkini. Hana. Ya, mukakira umugese. Bugiye no mujisho. Bandu nkuru yeruge mujisho. Umucanga. Tutara kano nkuri we. Yarukakira. Jahe. Chasubira. Chasubira. Babanje kungira wa. Sawa nta. Kureka mbandara. Oho. Ya. Yapa kanisero ni foro. Nawe kiye ko cyayi. Umugwa. Kakuvuga ngo Tikawe korera umukobwa urabizi. Ya! Hey, ndari ndagutegeye. Irihe? Nacho. Aha ndagufise. Mfita turabe. Nibaze ko nimuka. We uguma wicaye aho wimuka ujaye. Wariko? Oya, je n'umuryaga. Nacho kina nta. Ivoka ingahe? Imoya. Kandi ni yindi nini? Nini we kumijyanire kashapasa. Ivoka tajavuze imaranda bihe. Sana ni wavuze dukinda. Nurubuga ushaka turatiki. Dapime dukina urubuga. Oh, yabanze. Jama we ntabyonzi. Muraga kinye bane bane. Karibu tora gatero cyane. Burakoze. Ngo wicare ngakaza ne wicare ngaha. Karibu. Burakoze bane bane. Muzanyo niki kama mdogo. Ikintu cyageze. Dore arije kubaza. Ibyo bintu rubise. Byabaye kuri Keyira. Erega naho twashwaye. Rubise ikintu cyababayeko. Sidoreka kubabaza. Kuko nagwako ruribo. Nta na kimwe cyabaye. Gusa Imana yarakinze. Imana yarakinze rero urumva nta ngorane nimwe. Genda uba amahoro. Urari kugishavuye? Oya. Imana niyo nkuru umuntu. Nta na kimwe. Baratutiryoherewe none. Uri sawa. Baje twibo dutegurutse. Twibere mu munezero udasanzwe. Asha ni witahire kweri. Wibere amahoro. Uri sawa. Ego.
Imana yarahabaye nta cabaye Imana yarakinze. Imana niyo nkuru mugabo. Nagitira kurembe. Kare kateka baje barategura budasibe gushapu. Iza kubanura. Naje ndanezerewe. Natwe turagiye urabona ko sanzwe turi twe. Ndahoje gusaza kuri ko muratwe. Nukuri nta cabaye n'amahoro meza. Amahoro meza kwekere kiguka. Nuko. Sawa. Isubirire mu kazi. Hewe. Yarazi ko ndaramfuye. Nico cari kimuza. Ubundi kingi tumubonye nubwo tuzoba twaraye inzara. Tuzotwenge. Urabona ka systeme nkoresheje usanzwe twiryoherewe. Tuzotwenge kugira ngo abone yuko yihoye ubusa. Abari njya ziba tugaburira none. Ntabona ko dusa neza. Mota. Nenda guhamagara sikenda. Mota. Nukuri ibintu byaraye bibaye kuri Keyira. Jiwe nukuri zaranteye ikibazo. Ningakwa gatumba uko niko biri. Keyire jagiye kuvoma. Abona uruhungu ruza ruriruka. Ushika rumunaga hasi. Ugomba kumufata ku nguvu. Urumva? Ryatabawe n'umukobwa ngo umugenzi wiwe nyene afise yasaronka umugenzi. Ugene yamuteye yadaseruka. Kari kabaye. None gasha. Ne ubwo bubi bw'ahantu bimeze gute? No kuri narumiwe ahubwo je ibintu biriko biraba ngaho wapi kabisa. Urumva nivyoroshe wa Mungu. Ibintu byo ngahanya na rudo. Eka mwebwe muri abantu ubundi nta kintu murabona. Avyo onya wumvise ivyo ni bito. Hari imbijisho utazi. Ujanye no kwa mutabaza mutazi n'imico y'ahantu. Ahe bindi biruti vyo nyamatavyo waruzi bimenye. Umutumba wacu ayabaniganye abafata ku nguvu ahubwo no kuba bataravuga bagire nabi mufise imana ko umuntu mbona mwiyenzereza hariya na hariya tane mico yaho ari muzi nyabakobwa barabamodifiya abahungu bakabica bataraza no kubafatira ku nguvu ngaha mu nzu. Ngira ni Imana mufise. Mota. Nukuri ibi bintu byaha kibyaraye binjegeje nuko uko niko bimeze uko. Baratwebwa hano twahora tu. Hari amahoro umva amahoro yose yanga mari yapakakira yari kuri uwo mutumba. Basi nubwo hariho ubundi bubi mugabo ntabwo bubi nk'ubwo bwari buhari. N'ubugesera. Cyagenda umiwe nuko n'ubugesera ibintu byo ngaha. Twebwe twaracitse ku icumu. Turi ibintu byo ngaha twebwe tucunze n'Imana. Nukuri yo tuja. Handi ubu tuba twaragiye. None Njeno bane hatari nuko. Eka mwebwe shaka murabe mwimuke. Musubire yo mwahura. Handi ho ngaha nta mahoro muzigira mwakiri. Mutarabona abapfumu nabo abarozi baza kukina. Usanga uraranye n'ubuyabo. Yo. Muraba n'abatosha naco muzi. Aha rero gaca nijo nkaca nikanwa gaca nindigeza ngo turyamanye n'inyabo. Inyabo canke inzoka. Ye? Ukabona inzoka ifise amaguru ane. Muta. Inzoka zifise amaguru 5. Tuziraba. Haraho wari bwakabibona. Subiriyo mwahura. Muta. Mve baco. Mana nyagasani we reka turago. Nkaja mutazi basha. Muta ya reka no kumbwira n'ibindi nosanga nkuba cyajamwe n'ibindi bintu naco. Ico nico ndaguhamagariye ko ariko bimeze basi nta kundi sivyo. Tuzobibamo kunyene bimeze ntanga. Murakoze cyane kutubwira ukuntu bimeze basi muraducire ku mayange. Ntaco turabyumvise ukuntu bimeze. Ati mugomba muvumiri. Eka bana muracari bato. Twiteze kuyibondo. Abuzukuruza.
Erega so wawe yapfuye atabana benshi asize abana babiri. Mwategezwa kugwiza umuryango. Ni mpamvu tukibakeneye muri bazima. None sogo none ko abandi bahaba none bo bimeze gute? Ahanya abahaba nuko bamaze kumenyera. Nandi hoho ubungo amasisitema hari. Ndabantu bashasha bakiza kuba ngaha. Burya barabapfungiyeko. Uje ngaha bakugira ivyo bintu bakakwica nabi bakagutemagura bakakugaburira imbwa bakagirane ahubwo je ico no bahanura nk'abana bimbona kazoza ngo kwimuka mugasubira yo nkahora kugira ngo ubuzima bwanyu bubandanye atari uko nimuzomaze mutasawa nta kibazo murakoze ngomba ndabesubire ko noronka udukwe murakoze kutubwira ukuntu bimeze mugabo kwirumva ko biteye ubwoba aba mugende mwebwe muri mbona kazoza erega nimwe muzotuzika none gashanko babishe uzovuga ati nubwo uzogenda uzovuga ati reka nze kuraba waruzehe hariya anya ndagufasha sawa rero nta ngorane aho tuzosubiye kandi murakoze Imana ibahezagiye Akabura Ntikaboneke Azi ibintu bamutamambariye. Yabwiye gute? Yo. Twahungiye imvura mu muvu. Yambwiye nk'ivyo bintu bibera ko mutombo. Iyo twe twavuye tukira ntacyo twari bwabone. Aha uryama ugasanga uryamanye n'inzoka ngo ifise amaguru. Imbwa inyabo mwifu kiyarabimbariye kubyo bandambwiye ati mutama kiza ngaho kubintu ikarambya numva umengo ari karantera ubwoba abyumva ari ikintu kingiye mucisha Yaje kuyabe cyavuye urumva yaranteye ubwoba kwene karambarira hamwe numva ko naje numva kabisa ko mvuze ati bana yanje mbeze rero shakira ndakugira ikintu kimwe rero ibintu ariko aratugiriye iciteranya ko n'ivyo bintu kuko je ndabona ko gatumba kwera arabaruzi benshi igihari rero dusubire hariya twavuye mwana mama dusubire hariya hano twavuye bya naravya bimeze kujya burya sico kimwe n'ivyo ngaha aha ni intango niho dugishika Kingi turabi ibintu dushikiyemo keje ndabona n'ikibazo aha vyiza twumva ngaha kuva aha aho ibi byose yo mama yarakihari basi niba biko biraba King Asubari kama maduse Mama Hey ndagusabye imbabazi ntose kuvuga mama ngaha Ma none urira agaruke ugira ngo byose tubandire ko turabona mama hari ngaha none dukora ikigazi none je nanje ngirente none urazi twavuye ngatwe tugira ati urabona ibi byose reka ntitutsi ko ari ukuri cyane atarukuri none tugirente njako nusubira hariya je mfuma mfira ngaha ubundi aragupfa ubundi tutopfa Okay. Nacho. Akadupambanire ngaho. Kuko ni kicumviro cyo kuzina. Uzi ko ari je nakizanye. Kandi twa dusubirayo. Ko nari atwari turusha. Rero mboneka tupambanire ngaho. Dukora ibishoboka byose. Bana bari kwatugira ibintu reka ntacyo tumwihoza. Sivyo. Bazi bizogenda neza. Hora rero. Hora. Mama!
Hora. Kei. Kei, mbetrasi ndakubwira. Kei mbeta nakubwire Kei. Nta mama utogoye kuvuga ko mindoro. Utavuga urabwiriwe cyane kushima. Kei uyakige. Ndabizi kuba. Umviriza. Ndenga mama umviriza. Nta mama utogoye kumvira ko yari. Mama ndago. Bora, none ushaka tukore. Kei. Chimbiza basi. Kinge kugwana basi. Kinge kugwana hambara basi. Kora ntege kugenda basi. Eka mama mutoko chimba yumvira yukubwira. Kiyumviriza rero. Sivyo. Kora. Kuriya mama mutoko ntiyumve kuri kora rero. Hajye bajya abana urazi ngene batukana. Aho tubona abandi bagaca twandika tukango turabwiye twagize. Ngo twinjire. Genda ndaje. Nasore kuri? Nenoge. Tushe kuri asanzani inkoni. Udatuma nanje ndira. Uzura kuri ubufyinyi kandi. Mama we. Ewe makurata wagiye hakiri kare. Ureko rukuru raho. Ni nazi mu kugorana. Kama wanje. Yo. Hagirisha icyuma. Nkano ruheba. Yo. Numva niruhiye. Sizi nahanza rumari. Ndashaje ndo mukobwa mukama wanje. Karibu.
Kodinga. yari wewe. Mako. Sawa. Nitse. Mahoro. Iyo neze. Yego. Ndabona zisataguye kwe. Reka basha. Ahubona. Yego. Ndabuta n'udukwinshana ntuze. Nako ni n'umukwato usashura nakomeye cyane. Reka numva dana. Wareze. Osha ni hatari. Hewe. Nagenda kubaze kwanza. Mama wawe kwanza bari. Bari ngaho. Oya nta uringa. Yagiye kurima iwabo. Nico gituma ubona jibi byose ari je ndiko ndabikurikirana. Ahubwo twakwigira mu nzu tukavugana. Hari kibazo? Karibu. Akabura, ntikaboneke, n'umuvyeyi. Hey. Ko wicaye ngaha. Bo, gira. Ari, ntacyo uriko urakora. Genda unterire ishoka kwa mama mdogo. Utone usaturure ukenda bikonora nkuru udukwi two gucana. Sha, hangende mugabo. Sinemaza ko bayima. Urazi ko bangize ubwa mbere. Kakugenda barayiguha bayikwenye nawe uce wiyizi. Naye numvise no gusatura bariko barasatura. Como kunyaruka ho. Unyaruke. Ndanyaruka. Kumashasha je bija nko wampaye igihe diri ndakora kidi nayo koze nko wa misali haze kugira hidi yanjye kanisha neza hari umukobwa wundi yaje ayivangamo rero amaze kuyivangamo yakunde biteye ubwoba hamwe numva ko n'abandi bo hirya baba bamaze kubyumva yaje mpitamo kugira ngo ndagukingire ntazabe dosiye ndi kwikia nyuma yaho Jina chemita mokwiruka. Chemita mokwiruka deja batamwambona. Kirase ko mfatisha nica kajya gapfuba. Mana yanje we. Akabura, ntikaboneke, n'umuvyeyi. Igikozoriya uraheza buri. Wenda gutumuka tugenda ukaherayo. Narabona bavugize ngo atandoro numvise. King tekana ndakubarira. King. Urabona wa mukobwa kwa mama mdogo? Nari ngiye gutira ishoka. Sanga yataye icari karasatura n'intuzeya n'ishoka hanze. Ngiye kunama gutora ishoka. Nza numva hariho umuntu ariko aravugana mu nzu ameze nk'umuhungu. Candegera buke ndumviriza. Numva nyine bariko bavuga ibintu byo gufata ku nguvu ngo byaranse ngo idiri yarasetse. Negere guke ndabe nk'uko nsanga ni wa muhungu yafata ku nguvu. Ni hakiri. Vuga ko ari hakiri gusa. Kingi je ntubona ko nje ndiruka. Sinzi ngo ni hakiri sinzi ngo si hakiri. Kuko numvise bavuga bakwakwana hari gihe ugenda ugasanga bagiye. Tugende ndaba. Sinavyemera bibintu bari. Je aho uri kuramenda ewo. Akabura, ntikaboneke, n'umuvyeyi.
Sandi ni wewe. Karibu sana. Karibu utarega ukadoa. Mkate na bisisi vile ndio mapambano hayo. ibinda kuyatobora ke Na urigira nk'abakuru kwe oya. mu minsi mike uzopfa kurya ibi biti nivyo biryoshe Sando ya nukuri nawe. yo nivyo bikomeza Ibi biti no gusha nibisha. none ke nani two wirije kwe Haha. Wano nako ndiko ndarondera. nari nakubwiye ko nzoza None izi ntizitebwe nduri? nshaka bambona amaguru nyine mbazi niyo nagiye Rero izi ntiziteba no ko. Tubizi ibisate ndabifise vyombi. Musaza wanje yagiye yabirondera. gusa ninje shonje None Sandi wowe ushonje tugire n'ingoga rero kugira she duteka n'ingoga hama tugende. je nzo kujana buhira izozuriye Nuko shaho ubona ntomboye ndose n'izi mboga mba ndagiye. n'amasombe ufise Masombe. Shaho wapi kwe? nzomenyera Ndoto ni wapi? yego nta ngorane n'ibijumba bishaka n'imyumbati Ibijumbu Sandi. yego Ahubwo tugenda umunye. ibyo nitwogenda ubu nyine amakuru utarayaheza ugenda utariye Basi uzonzanire wewe kuko ngiye iwanyu notinya. oya turatogenda tujyanye uhejeje kurya mugabo utuzutora Basi igiteka basi wowe uzonsoromera unzanire sivyo? Ndetse kuri umugenzi wanyu ndahatinya. Kandi hari n'igihe kingiye uza kandondera akambura. sinzogusoromera nani jewe burya ibintu byo gusoroma birangora birangora mugabo nakwereka aho wisoromera ugasoroma ukarya Sha uhanyeretse kweri no bisoroma. Ahantu haragoye kuba urabona nta n'ikintu na kimwe gihari cyo guteka, nta n'ikijumbu, nta n'umwumbati. Sandi sinari namenyere mama wanje akihari. Ukuri nta bintu twigirirwa turiko turitera bya serese byinshi. mama wawe yararondera kandi mama wawe akihari nta n'umuntu yoburirako ariko yo guca mu buzima bugoye Sandi hari vugana ziba. kandi iki nenga ntangufu bise kumbwira ibibazo byose ufise nk'ugenda dufise None Sandi kweri kutajonja neza. ya ntamanje kukubaza hari n'igihe utabikunda uzi kwambara impuzu y'umuntu Uranzanira ongera nzanire utuvuta two kwisiga kutwo wisiga raba mu maguru yanje ingene yagadutse cyane. Aha numva nguma nkana kamumengo ehera aramukuru n'amagangira nze nayagwara. ke zozura tujana guca amahera basi uronka amahera Aja kuyaca he ndahajya amahera ntaco ufise ngo wowe no yaca jewe nzokugaburira ukashasa nzobitekera basi jewe ukashasa ndi kwibesha wo bitekera gute mbeho wibaza iwanyu babonye utekeye indya batokubaza kandi utahora ubitekera ke cyane je nzohengera mu joro twabitetse mvyuke bajyana ndabitekera je ndabishira ruguru y'urugo dushe mvyuka kare neza guhitana ndabifise sha Sandi uribesha haruguru y'urugo n'imbwa ziri no Sandi noneho hari n'igihe n'imvura yoga ugasanga vyirumuwe ugasanga haguyemwo imvura bikaba vyononekaye basi sinzogukoresha amakosa jewe nko ku murango abibonye atariho bari bagiye nko gukora uzompamagara nze gufungura hanyuma uzotuma naduka yanzanira ikiringi kubera sinorya nawe atariye hanyuma ivyo vyo mw'ijoro vyihoze sha Sandi ahubwo ndabishira mu cyumba bukeye ndoshe ndabikira ndabizana nje guhitana sawa nzi ndarindiriye umugenzi nk'uwo wabaye kweri nawe nari nkeneye kubera nayo ngeze ahatemba amakeye reka ntawe cyo kuzanira za mpunzi reka nca ndaguherekeze gatoyi gusa rero Sandi sindagushikana kure ndumugeze ngaha Sandi Sandi subira inyuma nze guteka wewe turaza gusubira ndibaza ntuteka nze kugusanga
Kirahuye. Njahe gasa ndasiyo. Au umuhana nyene uyu nunzi. Sawa. Bye. Akabura, Ntikaboneke, n'umuvyeyi. Okay. Oui, tagarutse. Uranyarutse kweli. Nazambuka saa kwazi mare. Ntiwateye Wow. urateka Oya nikuri nene ubona ko zari nyinshi sana. jewe keyi sanze muhira ata muntu umwe ahari sinirondera bisagoshe mfata impuzu ndazambaye Yo. sanze ndazambaye kugira ngo n'uwo duhura ambajije aho ngiye vuga ati ndiko ndatembera ntabone njanye isagoshe sinza ndazambaye Ndakubikotike. Igoti ndaguhaye. Ndakwiha wa muhungu. Kingi. Igoti n'imbeho. Ngiye mwaratomboye. Iki kizomaze igihe. Jeyi no yambara nkayigira ikanzu. Oya, ntuzigira ikanzu. Iri wawe ngiyi. None sindayijana gusenga. Oya keyi. Iyo onye uzoyiha kingi. Ayambara. Imbere gasi y'abakobwa. Wowe nawe ngo ndagwa akagoti. Uzokambare. Keyi uzokamese keyi. Uzokamese. Nani yose nziza. Urumva ndayizanye imeshe mugabo ntuzuyita. Nzoyimesa. Amahera y'isabune nakubwiye hazova tuzoza kuyaca. Ntangora rero ahubwo mbaye ndazibike. Ntabwo n'usanga hanze ndizibike twiza gutera mu gatora kigera. We Keyi. Keyi. Keyira. Ngo hano nawe watebye. Oya sandi sinatebye. Nashatse ndazibike neza. Ahantu hameze neza n'imbeba zitazokweza. keyi reka nibagiye kukubaza mama wa papa byagenze gute Bikasha sana. Papa wanje yapfuye mu ntambara sinigeze ndanamubona. Mama wanje nawe yishwe n'indwara. Sandi ndibuka ku mazigo. Akabura, Ntikaboneke, n'umuvyeyi.
nuko byagenze sha sandi ke hajya kurarya amaziko yari mama wawe ariko sha yari mama reka niyo mpamvu banyambitse imbere bazinyambitse ataza narinzi nabonye barira nanjye ca ndarira ke pole sana ntatari sasa ariko mama wawe yari n'umutima mwiza ko kumaze kubara abantu benshi bakaguma barira kandi mama yari afise uwo mutima mwiza ahubwo hariho n'abandushije kurira kandi atari n'umuvyeyi wabo nje nararaba bigatuma mpora basi nkabareka bakarira nabo kera niko bimeze wihangana intore ntiramba aya yose ndiko ndabona sandi ni kubera ata muvyeyi je mfise iyo abantu nari mfise mama wanje sandi urabona ubu ndiko ndagorwa ntoboreza imboga nkumva nariye kera ivyo rero ndavyibutse mba numva umengo nokwiyahura Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi Akabura Ntikaboneke Akabura Ntikaboneke n'umuvyeyi Tamira. Tamira. Wakoze kwahira mwana. Kwete ndakubona Hari hanya kwantuze. Nabonye umenga hariho utwatsi tumeze neza. Shanya wadukuye kwe. tuzuramo amata ndani Ntugire ikibazo nzoguhashe kubyimba amatama. papa hari ikintu nshaka kubaza Mbaza je mukobwa wanje. none nko kuri barya bana baheruka kwimuka buri ko bafashe iki ku bijyanye n'irya tongo kubona akazi baramenyera Jya abana je mbona ari atahe. Erega narababwiye nako murabiranje barabe kundi kuntu bobaho mugabo bakaba barabayeho kuko hajya ahantu bari yatongo sigi wabo yatongo sigwabo asha uraba ubundi buzima bagasubira iyo bavuye mu maguru masha kubera asha kuko yatongo sigwabo hajyanya bari n'ubu nyene yozayo asha ndazi ibyo bindi bintu birebire barabe bagende kabisa nta kundi wabigenza papa oya nta kintu banze hajya ne bagende asha bagende kurondera ubundi buzima handi kwe gerageza none kuko bavugira gashaho ene bafashe simpfuvyi ubundi hoho baragenda iwabo ajyanya nta kintu bahaziyesha reka daravugira uko birababaje reka shaho bavugira hama uzoca aho baba hari aho ufise wewe none papa wowe nubizi ko babishobora Ishwi
ibyo mbona no bahanura bogenda iwabo bagasubira iyo bavuye bakava mu itongo ry'abandi mu maguru masha. None wewe ashaka ko yigira marayika y'ikigongwe ubona wo bafashe iki bahanure ahubwo bagende. papa wowe ufise uburenganzira Ega sha uburenganzira no bahanu bwo kugenda sha. Genda ureke kuita mu byo witamo. Tora uje kwizana ubundi bwatsi. bijya n'imfubyi N'imfubyi. Twebwe abavyeyi bacu jewe harabona bone. Simbaye huriye ranja nani. Genda reke kuvuga ubwo utazi. Urogotwara gusa uzogaragaza ivyiyumviro Uzobita mu butazi mumbazi. Genda ubundi bwatsi. Ureke guma uvuga ngaho birakuraba wewe mbere. genda wiyumvire nk'umuntu nk'umuvyeyi Babo maso hoshi. Urabona? Nye papa bafashe iyi cyangwa ryabo uzoca ubwenge mutevye mwabijuju. Uzoca ubwenge mutevye sha. Ajewe Ewe narihereje sha jewe nubwo nopfa sinobapfira nabi.